No hei, hei, räägime WordPressist. Ja täna ma tahan rääkida pluginatest, ehk pistikprogrammidest. Aga selle jaoks, et teada saada, mis asjad on pluginad, alustame võibolla selle teemaga Tehistaibu käest küsides. Ja Tehistaib päris ilusti ja selgelt selle vastuse meile ka annab. WordPressi pluginad on PHP skriptid, mis lisavad WordPressi platformile uusi funktsioone või laiendavad olemasolevaid. Need on mõeldud selleks, et muuta veebisaidi haldamine lihtsamaks, lisades eri funktsiooni või integreerida kolmandate osapoolte teenuseid. Pluginaid on üldiselt lihtne paigaldada ja hallata otse WordPressi administraatori liidesest. Ehk siis, pluginad on sellised asjad, mis laiendavad juba olemasoleva kodulehekülje funktsionaalsust. Näiteks, pluginate abil saate oma tavalisele WordPressi blogile või koduleheküljele lisada e-poe võimaluse. Selleks, et näha, millised pluginad on hetkel WordPressi paigaldatud, lähme adminis, pluginad, paigaldatud pluginad. Ja näeme, millised pluginad meil on hetkel juba paigaldatud. Need pluginad, mida siin näeme, tulid kaasa meil esialgse WordPressi paigaldamisega. Ja neid, kui päris aus olla, meil eriti vaja ei olegi. Seetõttu võime mõned nendest juba kustutada. No jätame selle igaks juhuks praegu alles, ma ei teagi, mis asi see on. Aga selleks, et lisada uus plugin ja me soovime lisada WooCommerce, on üleval nupp nimega Lisa uus. Ja näeme pluginate esialgset listi, mida me saame enda koduleheküljele paigaldada. Ja pluginate paigalduste suhtes ma soovitan olla natukene konservatiivne. Nagu ka teemade puhul vaadata, kui paljud on eelnevalt selle plugina endale ka paigaldanud ning millised on reitingud. Loomulikult, mida kõrgem reiting ja mida rohkem paigaldusi, ilmselt seda parem plugin. Meie soovisime e-poe pluginat, mille nimi on WooCommerce. Ja kirjutame otsingusse WooCommerce ja näeme, et esimene variant on kohe WooCommerce ja selle me peamegi endale paigaldama. Ja see süsteem on väga sarnane teemade paigaldamise süsteemile. Kõigepealt laetakse ta alla ja siis lisatakse ta WordPressi kodulehe küljele. Vaatame jälle paigaldatud pluginaid. Ja näeme, et WooCommerce on ilusti paigaldatud, lülitame ta sisse. Ja kui WooCommerce'i pistikprogrammi sisse lülitame, siis näeme, et meie WordPressi admin liidesesse tekkisid mõned uued menüüd, nagu näiteks WooCommerce, tooted, maksed ja turundus. Lähme igaks juhuks oma koduleheküljele ja värskendame selle. Hetkel tooteid meie poes ei ole, kuid tänu WooCommerce'i paigaldamisele saame neid tooteid nüüd hakata lisama. Ma soovitan, et kõikide pluginate puhul, mis te oma koduleheküljele paigaldate, lülitate sisse ka automaat uuendused. See tähendab, et kui arendaja selle plugina uue versiooni välja laseb, siis see paigaldatakse ka teie koduleheküljele automaatselt. Ja nüüd on asi juba päris põnev, sest esimene paigaldatud plugin või pistikprogramm on veebipoe mootor ja me saame hakata sisestama oma koduleheküljele tooteid. Tere, mina olen Tanel ettevõttest Massroom, kus me tegeleme kodulehekülgede ja veebipoodide arenduse ning haldusega. Kui sul on WordPressiga abi vaja, siis kirjuta mulle info@massroom.ee.